wabarakatuhu. Rohingya Youth Union or member ain lóti loi zedún dustó ahbab bái murubbi keram ókkol, onora beggún gom asó buli acá gorómor. Aijja Bormar bútore de asé kissú hóbor loiyóre onorar muúntu aiccúm. Hóbor óiye endilla hóbor saiyóre de asé ibret hásil óon sa, Rohingyar uore de asé zendilla gorí sollil mamela. Fura Bormar mazé de asé Bormar military de asé ham íba ehón cúru goijjé ebbe borabor goríyore. Allahu subhanahu wa taala ye goráiye dé. Hon zagat mazé hondilla hondilla ór hoódde Bormar bútore, yiántu tinnán fotó onoráre de asé tulí diyóm. Éçe ziín niki oin zoliyóre uor mikká hala dúa uçér, iínoré de asé helikoptar loiyóre pablikóre maredde. Bormar military ye Borma koumoré ya mojbur ói giyé dé miyón laingga. Zalemor kéla hári óite óite sogé fon no deké beggúla zalai diyé dé. Yá miyón laingga ye fura Bormar kuna bo kuna goto foóru lóti dui tin dinódde becaf uottú de asé dháledde hotá, bum dháledde eriya. Te yián óiye dé zaga, te Gaindain Kellér de asé Néicong hoódde fara yiánot, untú Moggói Dhaingor mazé yó, Gengor mazé yó, Gengo cóoror elaka kissú farat mazé yó. Endilla Keyingor héçe yó, Keying frenor mazé nisottú zette góli annó fare, beci zette fiça hár, ar bordac gorí no farer ar ite ki estemal gorér, helikoptar ar de lara jet ókkol. Ei miyón laingga dhemakot endilla ói giyé goi dé, kuñttar dhemakot tar suis hóraf ói giyé goi dé. Kiyólla hoitó sailé military zikká de féçar ikká mariyóre hótom gorí der. Te itattú de asé obordac aiyóre, zeilla niki ekkán dec loiyóre arekkán dec loiyóre larái goríbar cót estemal goré dé, se sínoré yá miyón laingga estemal goré dé. Te areddá háttú de asé Keyingor éçe aijja, Keyingor de asé ziyán Kokrai rasta, fura rasta asé, fura rasta báiyoré de asé, tokoribon de asé 20 háiçottór gán military gari uçér héen hoór. Te zaladde hín helikoptar loiyóre Bormar kuna bo kuna meçittú de asé te áñçibálla de asé ar tattú cókti fúrai zargói, taré pablikke dóri komzur gorí félaiyé. Zikkáttu zai ikkáttu plas pablike hoódde zobin añárar, zobinot añára así. Toré soilto noddúm, tor fóuj soilto noddúm, tor kuñir ókkolóre ziyántu fare yíantu hol buwai báiyore añára hótom gorí félaiyum. Te itattú nisottú baade doriyattú rastattú soilte mockil óiyer ar. Ite yá uottú háwai hamla goríyore, éilla fara ókkol de asé zalai di félar, furai di félar. Te yiánot mazé de asé pablik fóusor torfóttu zibá niki NUG háwar uore goborment asé, sasa tará, ítara kúb kúcali gorér. Ítara hoódde honókkán dec loiyóre arekkán dec bazíle iín yus gorí fare dé, estemal gorí fare dé. Pablikor uore endilla gorí ken buma marer hoóiyore, eçé de asé ítara hoódde muúntu aibó de asé Human Rights Councilor, United Nationor. Híbat mazé de asé añára mamela yián tulíyum, ite hondilla zulúm gorér, tuáñra de asé ítare ki goró, pec addo. Ar edá háttú de asé Bormar bútore, Bormar uore nozor raikké dé, kessú Bormar cócodórir uore, party íbaye yó hoitó saádde inde felinde, ítara de asé Cina, Racia, baade untú Frans, Fransor helikoptar ókkol raitta saái saáiyore mari fare dé. Endilla endilla cis ókkol de asé, baár dece tará aij foijjonto beser, tar besaró de asé bon goró, tiya goró, noóile de asé pablik te mari félaibó. Yá Bormar bútore tamacá só, age Rohingyar gór zolai, Rohingyar farat mazé aiyóre de asé endilla helikoptar loiyóre, eçé háttú de asé hás gorí tulatuli lóti loiyóre. Onorá deikkó 25 Augustor mazé baade de asé hondilla goijjé, 9 Octoberor mazé zette añárar commander in chief e añárar nojuwane zaiyóre de asé Thanaisokoré hámla goijjé, ódode helikoptar ókkol aágil goi zalai dibolla. Yá baade, hoddin baade yó de asé endilla Rohingyar nojuwan ókkole ze tarikor mazé Rohingyar armiye Rohingyar themot dhoiye fight gorér, ódode itattú aiyóre de asé helikoptar loiyóre sura foijjil. Te onorá hácor ín deikkó, te ehóno fura Bormar mazé soler de situation íba ekkená gorí foijjonto bec kom nái. Te ite nisottú zai no faille montor, uottú pablikore de asé engorí zalai de, furai de. Duniyar kanunot nái de héndilla ítara hoódde añára Lunsore kounsir hoiyúm. Lunsore kounsir hotá miyón laingga fúnile na, United Nationor hotáre manile na, toi baade de asé koum no maredde. Ítar military zikká zikká mair há, híkka híkka ate hañsor faragún furai de. Toó no faille, uottú aiyóre de asé helikoptar loiyóre, jet ókkol loiyóre baade de asé bum dhále. Te añára Rohingyattu e ciccán buzá foredde, hoto bular bahátka dola mazzil, Uttor Arkanor mazé ítara no laittó, kessú no goittó. Toi yá Bormat mazé dimokresilla tará horotal goredde, hítararé de asé rastat bisé bisé maijjé, taráttu obordac óiyore, toi añárar decor mazé ite enken gorér hoiyóre miyón laingga loiyóre tará de asé dhanda dóijje. Hátiyar dóijje, hátiyar dóijje ar ódode eddóilla. Te ítare burár báhat no, ítar loiyóre fírissa gorí, ítar bol zutar uran hái hái, ítar lati mutki hái hái tái faille, dec yíanot mazé military hóbare sara hoi hoi. Aiyér engole faijja thiyar foran, ettirin gorí zodi táki faredde óito gile, ítar koloni sistem Bormaye dase Rohingyar uore zibá niki koloni gulam banai félaiye. Tar gulamore manat tákile abadul abad táki fariba. Toi hoto nosol furai zaiboi ítar gulamit. Te kessú nojuwane uçí ekkána gorí maijje deri, maijjerar baade dase duniyar kanunor bútore nai de héndilla zulum ite gorí félaiye. Toi zulum ki nojuwanor zoriya óiye de náki Min Aung Hlaing ye goré de? Nojuwanor zoriya no. Buzódde ítara beci gollot buzór Rohingyar maar feçottú óiyor kessú báiyain, kessú ektivist, kessú moloi ulama ókkol. Toi iín goré de Bormaye. Aijja Bormar hálot mazé só, Bormar uzu ekkána gorí onora nozor lagai só. Sailé onora dekíba, Min Aung Hlaing ye dase keén goré de Bormar military hoó de iíne. Aijja 70 bosór fán Bormare keén goré de yían buzí faribá. Bular báhat dola mara no foré. Ítar hotá no manilé, ítar loi bagawot goríle, hé durot aiyóre dase fara fara mazé dase oin dóra diyé de. Louncoré neja song hoiyóre rakkóconi sang lamai dibo. Héçe dase beçiyain zerfuain bura ek caitta dase rep gorí zaiboi, baade don doulot haçi lutmat gorí zaiboi, zare zeddurot táiye eddurot zogora di suri mari mari félaibo. Te híinore hoó de terrorist. Ziíne niki fara furai de, gór furai de, baade dórmo goré de, zaga ókkol furai di féla. Te iínore hoó de terrorist. Añárar koume buzedde ki, añárar nojuwan terrorist no báiyain. Terrorist Bormar military, ítare duniyai thíyaye hoór, fura Bormar koume yó hoór, Aciyan Feng hoiyóre, onora yó hítare hoó, añárar nojuwannúnore no. Añárar nojuwannúnore cekayot banaiyóre duniyair muúntu pec goríbolla zetará kucíc gorór, onora buzí aibólla kucíc goró, Bormar uzu nozor di só. 22 tarík, 23 taríkoto Bormar military morar hóbor. Beci military dase Bormattú dode cót háñsa háñsi hamot no fare de din 70 zon óile Bormar military mari féla. Bormar military ttu dase nisottú soilte ehón muckil ói giyé goi. Ítara dase aijja 3 mac foijjonto Bormar dase zibá Kokeng bagi MNDAA asé, iskulla fuaindor dimokrasi saádde uggúa party. E party ibáre dase hótom goríbolla hoiyóre 3 mac foijjonto dase Kokeng elakat mazé góliyóre dase cóñço moñço maramari tarattú fight óiye de dase 3 macor bútore 300. 300 óiyoré baade uottú nisottú ite dase hoggúa themma, hoggúa therangor military ókkol dase, iín themma ókkolor dase hás gorí nam dóille ekka kilip lamba ói zaibói goi. Etolla shortcut or mazé hoitó somodde. Eçe hás gorí Arkanor mazé accíl de duwá tinnó dase therang themma. Iín ó dase uiththói, uçíyore ek kumotor zulum goríyore Kokeng koum ibáre dase, eggúa Kokeng elaka yiánore dase hótom gorí faijjum en hoiyóre dase beci speed loiyóre ítara dase lorai cúru goijjíl. Ahérettú lenda goríyore baade dase uitará military r hossur kúli loiyóre, en lain loiyóre ítara fus dóriyoré Kokeng or eçe uçíyore maijjé de zagat mazé uitará fisóttu aiyóre block gorí ítara kiyal gorí no fare. Ek kumotor cúrur mazé zedún accíl hédun hótom gorí di félaiyé. Héndilla Keyim Prenor mazé yó dase ehón nisottú soilte taráttu beci muckil ói giyé goi. Héndilla Bormar uttor dháikka Taggaingor eçe yó dase taráttu soilte muckil ói giyé goi. Ahér enjam onora dehór bout video wagaira dase social media mazé dase viral óiyore dase neeli aiyér. Te híin dase ítara lorai goré de, Keying Force, Chiang Force, Kachin Force, iíne dase Public Force, ziín PDF ókkol asé, tará dase fúañti fúañti taráttu dase mobile ókkol dase asé, hítara tulíyore baár mikká niyalai dedde, hondilla Min Aung Hlaing ar maa de bóinor ólor aijja video ekkán duñre social media mazé, yían óiye de dase Keying ókkolor bútore. Keying e dóriyoré baade dase kanunli military ókkolore dase beci azab di no fare, dóre de, selendar de military iínoré. Héen hoiyóre taráttu dase fucák tucák kúli loi, taráre ar mikká fiçer, ar mikká urer. Lekin hoórgún aníyoré military tas iínoré dase añára théng loiyóre dholi de, héen hoiyóre koum ókkole Bormar military r matár head ókkolore loiyóre Muhammad Tazi kualottú ziyán zolzolaiyóre Rohingyar farat mazé aitó, híinoré dase théngor tole di diyóre oinno koume uredde. Te gairot yían fura Rohingyattu yó gorá foribó. Lagatar zendilla 9 October baade añárar dase commander in chief ekkán ciz zari rakkíl. Koumottú zeddúr support don accíl, héddur dase koume support dito no sá. Kiyólla añárar bútore obuz activist hodún asé de, hé báiyaindor hotáre fúniyóre, Mok Bormar uzu sáat diyóre, koumoré dase añáráttu zeddúr, koumottú dase añára nojuwanoré sáat diya forer, héddur no donor zoriya lagatar fight gorí no farer. Oinno koume gorédde iín óile saáiyoré dase ibret hásil gorá foribó. Añára Ruáingga koumottú yó dase eddin né eddin muúmikká asé dé thaim yíanor mazé dase Bormár militari ókkolóre endilla hótom goríyoré tarár matár héthar dé kualor zolzala ziyán néki dase tazzi ókkol loi loi aitó, tarár fúl, hañdór fúl, siyasi dhakito dé, añára Ruáinggar bútottu kessú elómdar ókkol eriya, hín hári hári lowa foribó. Endilla keyin koumor dóil baade dase théngor tole diyoré tarár héth úra foribó. Endilla obáiyain toiyari goró, nojuwanoré sáat do.